ka a baa ye. Pour yaayam. A ko pour a baa. Soo defalee sa yaay lu baax nag. A ko niŋ i ye kuu kendoo ke i baa ye. Yàlla dina la defal lu gën. A ko Ala be kuu ke la i ye meŋ be ke la fisamanteyaa ti de. Ñaanal moo jabaram. A ko a niŋ a musu teemoo. Yal na leen Yàlla musal. A ko Alamaa Ala ye i so kayiroo la. Seytaane. A ko seetaanoo. Xale yi. Dindiŋolu. Yal na leen Yàlla màggal. A ko Alamaa Ala ye i keebaayandi. Lépp luñ bugga. A ko i lafita feŋ wo feŋ na. 2021 bii. A ko 2021 ɲiŋ saŋo. Luñ bugga yépp. N lafita meŋ bee la. Mooy State House. A ko State House. Yal nañu ko Yàlla. A ko Alamaa Ala ye n samba wo. A ko a bo. Maa ngi wax Lamin ne. A be a fo la Lamin ye ko. Suma jëkkër. A ko a keemaa. Jékki. Jeeke. Wallahi, tooɲaa le wo ti. Ala baraka. Taali beteyaata, a beteyaata, a baamaa le beteyaata. Wallahi. Mandinkoolu ko wontoo buka saŋ a diŋo ye munu ma, wo le mu tooɲaa. Wallahi, wallahi. Yoo, saayiŋ, n be kumandiri ke la meŋ na siyo meŋ kaŋ, wo le be ke la n na deputy organizing secretary. Meŋ keta Alhaji Ibrahima Dibati, a fanaŋ ye kumandiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Foloo foloo, n be Ala tentu la, n be sali la kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam. Alifaalu minnu bee be maabeeriŋ, musu kundaa, kee kundaa, ŋa ali bee kontoŋ, kiliŋ wo kiliŋ, i too la aniŋ i kontoŋo. N te kontondiroo samba la noo ɲaato, koridaa tiyo Lamina musoo Sukayi, m be a kontoŋ, ka a tentu, ka a jayi, ka a niŋ baara. Kee kende wo kee kende, i ye a je, musu kendoo le be i kooma. N be duwaa la a ye farasee baraka ke a la ɲiŋ feŋolu bee to. Ladies Lounge. Women's. Women's Lounge. Wolu le naata ka Lamin Sanneh. Fanaŋ ye degree soto le, ka a muta i faamaa ti. Wo mu kuu baa le ti. I tambita moo jamaa le la ɲiŋ bankoo kaŋ. I tambita moo jamaa le la ɲiŋ patiyo kono. I maŋ wolu bee muta faa ti, i ye a muta faa ti. A maŋ ke ka a fo ate le fisiyaata wolu ti. Bari duniyaa mu ti, wo jikoo, i naata ka wo le timmandi. N be Allahu taala daani la, fo a si a maakoyi ka wo dunoo ɲiŋ ka a samba. Lamin Binki, a ye kacaa miŋ fo, a ko a be siiriŋ Pa Jallow Sanneh, a la siiraŋo le kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. N faa Jallow Sanneh, Kebba Jammeh, aniŋ Sidiya Sanyang ɲolu, wolu le denta ka ɲiŋ patiyo loo aniŋ moo jamaalu, Alhaji Jobu Kante, moo too koleyaata. Wolu le ye Alhaji Ousainou ka jikoo soto a to, ka a tambindi, ka a ke the party leader and the Secretary General of the United Democratic Party kabiriŋ 1996, bari wo jikoolu wolu timmata le. Kiilaa ye miŋ fo sallallahu alayhi wa sallam, a ko, الأخ الكبير منزلة الأب. A ko dinkee keebaa, a mu faa jooseyo le ti. N lafita miŋ fo la jaŋ doroŋ, wo lem Lamin Sanneh, a ye n faa Jallow Sanneh niŋ Kumu ɲoo daŋo koleyaata baake le. Bari ntelu la jeeroo to, mooyaa to, itelu ye miŋ ke, i ye wo ke le, faa wo faa ka duwaa le ndiŋo a ye tambi n na. Ŋa a miira ka a fo bii, biriŋ duniyaa makaamoolu lem baŋ, waranto jikoo lem baŋ, ate be looriŋ daameŋ United Democratic Party, a faa bota daameŋ, a ye jee la loo dulaa faa le, alhamdulillah, wo mu jiki baa le. Lamin Sanneh, n te kuma fo la, meŋ ye a loŋ ka a fo ko yootili kumoo lem, ŋa meŋ loŋ doroŋ niŋ Ala teema, n be wo le fo la a la kuwo to. A loota daameŋ, ŋa a miira wo tambita le a faa la loo dulaa la, anduŋ faa bee ka wo le duwaa. Alhaji Ousainou ye diŋ jamaa le soto UDP kono, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Ba Ousainou, Ba Ousainou, Ba Ousainou. Bari ŋa a loŋ ka a fo ko Alhaji Ousainou te wo fo la, bari nte si a fo noo le. Ka a fo niŋ a ye a bulu kondiŋolu konti a diŋ kendoolu la, janniŋ a be futa la luulu doroŋ, a be futa la Lamin Sanneh la. A la dookuwo ye a sii, a la londoo ye a sii, a la fahaamuroo ye a sii, a la keebaa buuɲaa ye a sii. Woto Lamin, Women's Lounge ye meŋ ke jaŋ, i ɲanta wo le ke la. Kafu jamaalu le be United Democratic Party, Ɲiŋ fanaŋ mu wo kafu doo le ti, miŋ ye a loŋ a be United Democratic kono. Bee se ɲiŋ loŋ, ka a fo moo jamaa le foota i niyo la ɲiŋ patiyo kono. Moo jamaa le taata laakira ɲiŋ patiyo la kuwo la. Woto moo wo moo be kuu wo kuu ke kaŋ ɲiŋ patiyo la, i se a loŋ ko i be a ke kaŋ i faŋo le ye. Imma i ye a kendoo le ke baŋ, i be a ke kaŋ i faŋo le ye, i ye a jawumaa le ke baŋ, i be a ke kaŋ i faŋ ye. Niŋ i keta dadaarilaa ti, i ye a ke i faŋo le ye, niŋ i keta feŋ wo feŋ ti, i ye a ke i faŋo le ye. Woto bee ɲanta a kata la. Moo bee ɲanta a kata la. N be dookuwo meŋ na ɲinaŋ, 2021, dookuu le miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Alhaji Ousainou Darboe, a la juloo ɲanta joo la le. Alhaji Ousainou Darboe, a ɲanta faasaa la le. Alhaji Ousainou Darboe, a ɲanta duŋ na 2021 State House o kono. Nte ka meŋ fo, wo lem ka a fo ko, n be a je la le fo janniŋ December 4th, niyo maŋ bo n baloo bala, bari a jarita kuu wo kuu la, n be wo le kaŋ, bee ɲanta a je la wo ɲaa le. Because Gambia la future will determine this 2021. Now, I have no doubt, n maŋ hakili fula soto ka a fo Ousainou Darboe is going to win the election. Because muŋ ne mu, diŋ kendoolu le be a bulu, muŋ ne mu, kafu kendoolu le be a bulu, muŋ ne mu, alifaa kendoolu le be a kooma, muŋ ne mu, moo bee ye a muta a fee le. Alhaji Ousainou Darboe, 2016, kabiriŋ a be finti kaŋ a la suwo kono, a ye muŋ ne fo? A ko ali bee taa kooma. Niŋ kesoo be moo faa la, kesoo be ntelu foloo faa la, janniŋ a be moo doolu faa la. Woto moo wo moo meŋ ye a loŋ ka a fo ko i be UDP kuu le koleyaata i bulu, moo wo moo meŋ ye a loŋ ka a fo ko i be UDP kuu le be i bulu, i maŋ miŋ bula noo, niŋ i ye i miira ɲiŋ keebaalu la kuwo la. Kemi Peters, Femi Peters, a be saasaariŋ, a niŋ dookuwo le fintita nuŋ. I ko a ye ko Femi, muruŋ kooma. A ko no. A be a je la le ko a ye bula Alhaji Ousainou nooma, niŋ a be faa la a ye faa, niŋ a be baluu la a ye baluu. Woto wo ye kafoo miŋ tu ntolu bulu kooma, m bee le ɲanta deŋ na ŋa a topatoo and put all our differences aside and work for a common goal. That goal is to make sure wo keebaalu ye dookuwo miŋ tu moolu bulu jaŋ, wo dookuwo ye continue. Solo Sandeng, I saw the video. I ye a tocoo, i ye a tocoo, i ye a tocoo. A be a fo ko ali n so jiyo la ŋa miŋ. I ye a bali jiyo la. A buloo miŋ balamata, a ye wo le ke teŋ, a ye yeloo miŋ. So therefore, I will put all my differences aside and work to make sure ŋa United Democratic Party samba to the State House. I se a je bankoo ɲiŋ a ye bo. Moo wo moo be maabeeriŋ jaŋ, moo wo moo be maabeeriŋ ɲiŋ beŋo to jaŋ, bee se i faŋ je ka a fo ko i be ke la julubooroo le ti ka kararoo ke, aniŋ ka ke bendeŋo ti ka kararoo ke. Moo wo moo maŋ wo ke doroŋ, i se a loŋ ko i maŋ tara Solo Sandeng na keloo la, i se a loŋ ko i maŋ tara Lamin Dibba la keloo la. Lamin Dibba ko i ye kiti kuŋo taa, i ye n lipa ɲaato, ŋa right eye cannot see. N be a samba kaŋ Dakar, ka taa lepitaanoo to, a be siloo bula kaŋ. N ko a ye n faa muŋ ne mu, a ko n ɲe ko because n maŋ balance, n na jeeroo ɲiŋ maŋ beteyaa. Because muŋ ne ye wo ke, i ko fo i se a je ɲiŋ bankoo ye bo. Woto ali ŋa deŋ, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa bankoo ɲiŋ bondi, ŋa a samba, a ɲanta taa la daameŋ. I will name names here, fo janniŋ i be a fo la sooma soomanda. Musoo Sadio Kunjaŋ Sane Brikama, a faata nte le buloo kono, then I was just 16, 17 years old. Bari a ko a be a make sure la, ka a fo UDP, a be keloo miŋ na kabiriŋ 1996, wo keloo de. Lamin, n be miŋ fo la i ye, i se a fo i diŋolu ye, wo le mu i ɲanta ke la dookuulaalu le ti, i ɲanta ke la sabarilaalu le ti, i ɲanta ke la muɲalilaalu le ti, i ɲanta ke la feŋolu ti miŋ ye a loŋ ka a fo ko wolu, itelu le Ousainou Darboe drive her to the State House and they can do it. Inshallah Rabbi. I want to see ka a fo ko UDP, fo i be Lamin Sane diŋo le ti baŋ, fo i be Ibrahima Dibba le diŋo ti baŋ, fo i be Ladies Corner ti baŋ, fo i be Women's Lounge le baŋ, i be daa wo daa, UDP is one party, and a ɲanta divide la noo in the middle. Bee se a make sure. Bee se a make sure ka a fo ko, nte fanaŋ ŋa ɲiŋ ne ke UDP ye noo n na baluwo kono nuŋ jaŋ. I went to Kanilai. Some people create joke and I enjoy it. But I could have lost my life in Kanilai. But I accept it with good faith. If my father Lamin Dibba, if my father Femi Peters, who am I? I am not better than none of them. But it's a duty and responsibility. Gambia diŋolu, UDP bi naa mararoo la, ali se wo loŋ in 4 months' time. Ousainou Darboe is going to be the president of this country. Jumaa le be a maakoyi la? Wo lem the Lamin Sanes, the Bakary Jammehs, the Kassa Ceesayes, the name them. Atelu le be bankoo dookuu la. Woto ali paree kabiriŋ saayiŋ, ali ye ali la beltoolu taa, and fasten your belt, and make sure ka a fo ko Sawla Dembo Jammeh, the Ibrahima Dibbas, the Lamin Jammehs, Wolu le be Ousainou Darboe maakoyi la ka bankoo samba. Wo lem n na kumoo ti, n be kumoo kumfaa la daameŋ. Alaaji Ousainou ko n ye ko niŋ suntee waatoo ka naa sii i ye naa. Bari n be siiriŋ jaŋ ŋa a je subu palaatoolu be tambi la. So, a ko either me or Sabally should stay puru ka ɲiŋ programme attend, doo ye taa, ate yaa. Sabally naata doroŋ a ko Sabally, ite ye taa, Alaaji Ousainou Darboe, ŋa subu palaatoo, ite ye taa. So therefore, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, n be kontoŋ, tenturoo labaŋ na daameŋ doroŋ, wo lem ali ye miŋ muta faa ti, a jarita le ka muta faa ti. Ali ye faa kende le soto, ali ye faa kende le soto. Ali baamaa fanaŋ mu miŋ ti, n binki Fatou Darboe. Nte naata le Darboe Kunda, n kambandiŋmaa, n ka a moyi n binki Sera, n binki Fatou, ŋa i bee kumandi n binki le la, ŋa i bee muta n binki le ti, anduŋ i ye n binkiyaa daa fanaŋ faŋ ye. N binki Fatou, ali la kafoo ɲiŋ, Alamaa a samboo sooneyaa ali bulu. Alamaa baraka ke la ali la kafoo to. Ali lafita kafoo futandi la daameŋ, Alamaa ali ye a futandi jee. Kumoo koleyaata, kumoo maŋ diyaa. Bituŋ niŋ ŋa feŋ fo miŋ ye a loŋ ko n dunta doo le kasi daa, wo maŋ ke duŋ n na ŋaniyoo ti. N na ŋaniyoo mu miŋ ti wo le mu ka a je ko moo bee ye ke kiliŋ ti, puru ka ɲiŋ bankoo samba a ɲanta futa la daameŋ. Ala baraka. Yoo, a baraka baake. Alhaji Ibrahima Diba, ali ye kumoo moyi, yaamaroo beteyaata, diyaamoo laakuuta. Bari diyaamoo la laakuwo, ŋa a loŋ ne a te baayi la. Kafoo niŋ a londitiyo siyaata, a hakkilimaa siyaata, a moo sawarindiŋo siyaata. Wallahi, niŋ i ye ɲaatiliŋ kuu wo kuu la, i be makatoo bayi la, i be kututa i la wo le. Aduŋ ŋa a loŋ ne ko, nte fanaŋ be kumoo fayi la Ibrahima Diba la kumoo kaŋ. Ko ɲiŋ kafoo, nte laata le ko, kafoolu be UDP le, bari kafu te UDP meŋ kummaayaata ka tambi ɲiŋ kafoo ti. Niŋ i maŋ kaŋ kummaayaa la, i bee mu kiliŋo le. Because moolu le be ɲiŋ kafoo kono. Kabiriŋ a be kuyaariŋ, a maŋ tara diyaariŋ, i be looriŋ moo fula siŋolu la, i be a je la ko UDP ye taa. Woto Ibrahima la wo kumoo, ŋa ke kiliŋ ti. Nte ŋa resolutionolu taa 2021 kabiriŋ a dunta. N ko hani Sonko niŋ moo te a ke la. Hani ɲoo saboo niŋ te a ke la, hani i boyi tankandi. Because niŋ ŋa kuu be kuu to de, a be nte la time-o tardendi la, a ye UDP tardendi, aduŋ n be dookuwo meŋ na, wo te soto noo la niŋ n be tardeliŋ. Woto feŋ wo feŋ si nte tardendi, hani nte wo daa te wo kuwo. I ye ɲini suutoo, i ye ɲini tilibuloo, i te n je la. I be n je la mintoo le 4 December State House. Niŋ Ousainou Darboe winta, n si laa lookuŋ kiliŋ ŋa siinoo. Siinoo kuu te n daa la, laa kuu te n daa la. Aduŋ niŋ ali ye ali faa jikoo taa, ali be ke la kafu ɲontaŋo le ti. Lamin, moolu meŋ naata jee ka diyaamu, moo te jaŋ meŋ mu jali ti, a mu mansa diŋolu le ti, wolu mu mansa diŋolu le ti, m bee mu mansa diŋolu le ti jaŋ, doolu mu mansa diŋolu le ti. Bari moolu bi jaŋ ne mennu ye a loŋ ko, niŋ i ye a je i ka Lamin la kumoo fo, i buka a farikulu tentu, a ka meŋ ke n ka wo le fo. N si a fo a le ko ɲiŋ meŋ ka fo waatoo, a buka diyaa a ye. A baara kuwo la a ka meŋ ke, a buka diyaa a ye, funti faŋ moolu ye a loŋ ko ate le ye ɲiŋ ke. Bari Ibrahima ye meŋ fo tooɲaa le de. Moo jamaa si a faŋ yitandi a si soko, bari Lamin ka meŋ ke, moo jamaa maŋ tambi niŋ wo siloo la de, puru ɲiŋ patiyo ye baluu. Wonto a faa meŋ te keeriŋ, nte si a fo noo moo le ko, n si wo laahidoo taa noo ko, Lamin, niŋ a faa be baluuriŋ bii, ate le be kontaani la ka tambi faa bii la, because a ye meŋ ke, diŋ jamaa be keeriŋ meŋ to, a tambita wo to la le. Niŋ a faa be nuŋ 1, ate be 10 le saayiŋ. Lamin duŋ mu moo le ti meŋ na UDP a maŋ moo, niŋ i ko Ousainou Darboe kuwo, kuu wo kuu, dulaa wo dulaa, a Fula kundaa, a Suruwaa kundaa, a Tooranka kundaa, ntolu taata a bee le to niŋ Lamin. A buka i ɲininkaa faŋ niŋ a be kuu ke la, i ko i be parti meŋ to. A ka a yitandi le, awra nte mu UDP le ti, aduŋ n lafita Ousainou Darboe le ye sii ɲiŋ mansa palaasoo to. Bari m be ɲiŋ ke la ka ali maakoyi fondinkoo, aniŋ ali ye ali faŋ yiriwandi. Wonto niŋ ali bota ali faa la, ŋa a loŋ ne ali be bo la a la le. Kaatu jikoo meŋ ye a tinna ali ye faa muta faa ti, wo jika kiliŋo be a tinna ali ye i lamoyi a la. Aduŋ ɲiŋ kafoo kono, komeŋ ŋa a fo ali ye, nte ye melu je jee, ŋa melu loŋ, wo maŋ ke bii ti de. Wolu mu moolu le ti melu ye a loŋ ko, niŋ i lafita kutoo tee la kuu wo kuu to, i ye a tee jee le, i ye kutoo tee i la dimbaayaalu kono le, i ye kutoo tee i siiɲoolu kono, i ye kutoo tee i keeɲoolu la suwolu kono, i ye kutoo tee i kafoolu kono. Wonto wolu be moo siifaalu be kafoo meŋ kono, n jikita wo kafoo la le. Ali naata faa soto, nte fanaŋ naata ka ali mama ti. Tooɲaa, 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 tooɲaa. Atolu le ye mama kendoo soto aniŋ faa kendoo. I ye a loŋ jaŋ kuu le be jee ali maŋ meŋ loŋ. Diŋolu niŋ i menta, i ka i suma i faaɲoolu la le. Kaatu diŋolu bi jaŋ ne i menta, i faa kanu kewo, i ko i ɲaatonoo wo, i ka ate ke la. Aduŋ wo keta le fo a pareeta. Kanoo niŋ luŋ meŋ naa fo a ka siti laareesi wo luŋo. Wonto saayiŋ siyo meeta. N si ali baamaa so. Bii a be diyaamu la le. Politicien musoo ka diyaamu le. N be ɲiŋ diyaamoo dati la waatoo meŋ na, Lamin buka diyaamu. Bari a ko 2021 fo a se diyaamu. Saayiŋ Lamin ka meŋ fo, n ka ɲiŋ sawula bee buka wo fo niŋ n taata dulaa la. N ka sii le n ka a juubee, n ka a fo ɲoo ye n ko, bari i la kiyaa, ate le mu baŋ fo ate. Bari saayiŋ n ye ɲiŋ noo le de. A tambita a karamoo ɲoolu la. Wonto bii, meŋ keta kafoo baa ti, wo le mu Aja Sukayti Sane. Hani, daa baa la. No, hani ministre haa be kenta be je. Sukay, Sukay, jéema la jóg. Sukay, jéema la jóg. Ñëw. No, na sentence sax arrange ko. Arrange al foofu. A ko a be a arrange kaŋ na, a be arrange menoo la. Bari niŋ a pareeta arrange menoo la, a be diyaamu la. Hey, moo diyaamubali te keeriŋ de. Abulaye Cissé kay diyaamu. Haa, a be sii la jee le a ye diyaamu. Moo diyaamubali te keeriŋ, niŋ i keta politicienoo la musoo ti. Niŋ i buka diyaamu, diyaamoo nikiŋ, biko diyaamu luŋo be sii la, i be diyaamu la le. Wonto a be diyaamu la. Haa. A ko a be ali kontoŋ na. A ko a be ali bee tentu la, a be ali jayi la. A ko ali ye Lamin Sane muta a keemaa, a la sweetheart. Ɲaama la heart. Jërëjëf. Ɲaama, jërëjëf. Famata. Famata. Ite fana, ite fana, i ŋani. A ko a kontaanta baake le. A la kontaanoo lanta tambita, a lafita meŋ bee fo la, a te a fo noo la, ali sisoo faata, ali ye a kee muta faa ti. A be a fo la ali ye ko, ali ye a muta jikoo meŋ kaŋ, Ala maa wo jikoo maa. Amiina. Ala kana ali malu ɲoo ye. Ala maa ali mee la ɲiŋ jikoo kono. A ko, ɲiŋ duniyaa sankuloo kono, hee, a te a A ko saayiŋ a be a kooma bii, a be a kooma saama, aduŋ niŋ meŋ lafita a te ke la doroŋ, a lafita i la le de. A ko a be ali muta la le, a ye ali maakoyi. A ko niŋ moo wo moo lafita Lamin la, a be sembentuyaa la, a si a noo ɲaa wo ɲaa pour que ali faasa, ali be a faasa la wo ɲaa. Ali naata fo a daŋ dulaa. Liggéey bi fer. A ko 100% a be ali kooma, i ka a moyi meŋ na suura kaŋ. Liggéey bi fer.